كل حال c'est un départ pas décevant, mais c'est un départ catastrophique. On s'attendait pas كاع لهذا le départ, vu le recrutement اللي درناه, vu l'envie اللي كانت عندنا هذا العام, vu la préparation اللي درناها, trois stages. Donc on a joué le premier match à Chlef, on s'est disait peut-être les joueurs ما دخلوش, جاتهم occasion Chlef, ils ont marqué. Le deuxième match pareil. Le troisième match هنا ثاني on n'a pas vu grand chose من عند une équipe نتاع la JSK. Donc ce soir ان شاء الله je vais prendre des décisions fermes. دزاير تيوب أول قناة إلكترونية في الجزائر.